20 baji tongo tabuk, kheto thang tongo, ikoi hi. Bini logi o machine tamjani wngkho kisa nai phaigena, ang bo mai twi chai paijak sa hwnwi bini logi o nokhoka. Hari nugwi mankha na kheto o thang tongo. Ani bwsai bai khoroknwi nogo mai chai paikha, bo khe mai chaya khu, bo phungni mai chama se 1ta rok baji khana. Hwnkhe ang khe tabuk bini logi thang tongo, jotono no sarik bo ya, dipor bo ya, dipor bo hwnmano, sarik bo hwnmano ta, dipor kaham. Mai twi chabai kheno jotono kha khaio, chwng bo, ang bo chakha, nokni borok rok bo chabai kha, ani logi ni khe chaya khu. Bo wngkha hwnkhe chama bisi balok ya khu bwla, hwnkhe chaya wng tongkha, ang chabai kha, godok mui songmani thok chukha, belai no thokha, sobai bai thepung bwchwlwi simi se thokha, kunu kwrwi phano, khamka rok kwrwi phano, khamka sikam kwrwi phano. Biyang kwbang bai khe dati dati kwrwng bai di chini live o jotono no dipor kaham, tabuk ang khe ani logi ni bai kheto kisa thangwi tongo, machine kisa dera phu kisa nai hai gena dipor ni mai rok chajak wngkha hwnkhe ba kam kwrwi tai tongma slai bini logi thangani hwnwi thangwi tongo. Biyang kwma bai kha viewers rok dati dati kwrwng bai di chwng bai. Jotono no dipor kaham. Ani godok mui songmani nongno phunukna hwnmani phunuk maliya, net slow. Phunuk maliya, phunukna phano net slow. Nusu nukjakya khe bahai khe phunukna sa. Ekdom net slow o khe bo tamni jani bo saimanya. Ani mui thepung bwchwlwi bai sobai godok khaimani belai khe thokka. Ang thokjak sukha ta. Thokka moso bo kisa yoksi yoksi khaiwi swtwi bor borok tongkhai teibo thokka mo. Hwnkhe amorok kwrwi phano belai thokka. Thokka, thok sukha. Miya bo diporo godok no chao, miya khe khamka gwnang. Tini khe khamka kwrwi kha, paithangkha. Hwnkhe khamka rwliya. Chamani godok khaikhe thokka chakha. Tabuk hwnkhe kheto kisa thangwi tonglaio. Iko ihi. Jotono no dipor kaham, biyang thangbaikha dati dati live o kwrwngna bagwi jotono no khabai khukbai koijao dati dati please chini live no dati kok le sai tongo yang live o khe borok kwrwi hwnkhe bo tamjani kapna muchungma kahai jwngo borok se kwrwi wngkha khe 3 minute wngna nai tongkha. Jotono no dipor kaham dati dati live o kwrwngna bagwi koijao dati khaiwi samung humung paiwi chini live no nainani bagwi ang koijao dati dati kwrwng baidi chini live o lengsuka ang khe kisa himkhe lengo kamo khaiya kasbo khaiya kisa sa him haima se ho ho leng tongkha yang kok samani da lengkha saimanya jotono no dipor kaham bahai tongbai takhuk bukhuk tamo mui bai mai chalaikha diporo. Diporni tamo mui rok bai mai chalai baikha, kisa comment rogo sadi, ano bo swngdi tamo rok songwi chakha hwnwi. Haiya da na, nwng bo ano swng, norok bo ano swngdi, ang bo norokno swngwi no tongo, tamo mui rok bai chalaikha hwnwi. Ang khe to godok bai chao, belai no thokka, thok sukha. Ang se songo hwnkhe bo thoknai ta haiya da na. Norok bo waisa wuisu atwi nangjak bai nya, niji niji songkha hwnkhe thokma kahai no ma chao. Kun phuru khe thokya kahai rok ma chana. Hai de bana. Jotono no dipor kaham dati dati live o kwrwngna bagwi koijao ang ta kheto haijak. Norok nugwi mankha na bwskango hwnkhe ani bwsai bai ani tomi. Machine tamo jani wngkha kisa nai hai gena jotono no dipor kaham dati dati live o kwrwngna bagwi koijao. Je nai tongnai rokno belai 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 khe hambai belai khe hamjakma yapharo. Aswk nai tongma gunui ta aswk jora 15 jono nai tongo borokno belai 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 khe hambai. Je nai tongnai rokno puilani simi nai tongdi paithak jora chwng tamo sa nongno tei tamo rok khlai. Iko nahadi drain o twi tora kha o jaga a rok do mano saimanya ang. Tabuk twi ko nukya khu twi tora kha iko ihi kheto rogo bo twi tora kha hai phano twi torok phano ha belai khe kwrak. Iko machine chaloknai sao ano ati hine ha belai khe kwrak. Iko puila puila baijak satung hai phuru bai kha hwnkhe aphuru no chakhumu hinwi samani. Tabuk hwnkhe twi gwnang phano belai rago, bai manya kosto wngo, tei lebo lengo ati hinwi sao. Nwng ayang rogo bo da amtwi rok wng tongbai norok bo kisa comment khai sadi iko ihi yang tikhe chini nok thango khajuri buphango khajuri bwthai janta nugui mankha na norok. Baksa khe to chana muchungjak tongbai khena khwtwi ta choroi baidi phai chaphai baidi. Iko ihi ani tomi tamo khai tongkha ang amo saimaya naigena bini gana thangwi tamo chakha bo omo. Tamo rok chai tong naigena norok nugui mankha na gana guni o kisti rok. Mwkhwtwng bari rok nugui mankha na norok omo wngkha hinkhe sobai nwngno tabuk phunukgano gana thangwi sobai thada thaikhe thaiya naitongdi norok jotono no. Dipor kaham dati dati kwrwng hai baidi iko ihi o jaga o hwnkhe mai chara sarjaknai norok nugui mankha na al baijak gana o thana himdi ani logi logi naibaidi jotono sobai de thaikhe nailaigena. Norok bo nai kwrwngwi tongdi je chana muchungnai rok chini para haidi norok ma chanai sobai kangorong jinga gangla jotono je kisti khainai rok Kamalghato je wngkha sak sobji pai tongnai rok jotono chini parani khetoni mang. Chwng khai to chawi akaijak rang bai no pai chao chwng khe akaijak ta je chaya rok no se samani ang omo iko ihi norok nugui mankha na iko ihi omo hwnkhe bachwi songni. Sobai bari tini no bo chini aro sobai kisa twnwi o thogo sar kwrwi bwla thogo kwsap khe muno bazar ni kahai raktho raktho ya sar ni manwi ya omo khai omo khe bachwi songni bari sobai norok nugui mankha na oro ni sobai bo tini phungo chwngno twnwi mani belai thogo phungo wngkha hwnkhe hontali chakha diporo wngkha hwnkhe godok thogo. Oro kunu sar bithi wngo kwrwi miski simi se. Iko ihi norok nugui mankha na al baijak oro tai bisi yang kaino chara rok sarjak norok nugui mannai. Chwng hwnkha hwnkhe kheto o mang phaijago amo khe kheto ni live rok mang no norok nukbaio ta akaidi nai tongdi iko ihi drain jabra rok jibuk do tongma kiri khe thuthuna se hai biyang thangbai khe o iko. O ma, dati dati kwrwng hai baidi tabuk no 100 jon, 100 jona, 200 jona tatari kwrwng hai baidi ang live o pasor dati dati kwrwng hai baidi tabuk swk jora hwnkhe 27 jona siko abswk bai wngya, abswk bai chini channel monetize wng glak, tai time bo, watch time bo wng glak. Watch time rok wng glak dati dati kwbang kwbang khai kwrwng hai baidi chini live o. O ma, lengsuka, lengsuka, lengsuka. Iko ihi omo tamo hwn projapoti da hwn, projapoti da hwn ang omo le saimanya. Omo yakung bai atike khaikhe ang kaino thwi thangbaio nahala. Thwiya mani khe thuda thubai borok amo ang saimanya. Nongni ayang rogo tamo bwlai rok hwngbai kisa comment khai sabaidi. Dati dati live bo kwrwngna bagwi koijao. Takhuk tai bukhuk rokno mare tai yarsongno dati dati khai chini live no nainani bagwi tamo khe tongbai norok. Lengsuka. Tamo swk leng tokha saisi maya mai chawi khe aswk dorop se hwnkhe no ma phaikhe bo ano himdi ton saya ang no bini logi logi rwktharwi phaio nogo tongma sela o hwnwi. O ma samte bangmani iko ihi lotho bo bango sabo sabo ni yango lotho bajar rok cha ang khaito waisa phano chai ni yakho. Nong ayang bo cha cha sini yang to chao hai phano ang chaya kho ta niji niji kholwi khe waisa phano chajak ya kho. Iko ihi nugui mankha na kwbang soro samtai bo kwbang wng tongkha rio nangbai hinwi samtai bangmani samtai bangmani. Samtai nangbai khe ang hwnkhe saini selao phai de bana. Nwng sabo aswk sai tongnani. Kisa aswk no kho lengsuka kok samani. Norok bo aswk kok sai tongma se lengwi kok sai ma se. Lengwi kok sai tongma se masa bono haiya. Masa musu ba wngya 100 150 naina nango daily no. Dati dati kwrwng hai baidi chini live o jotono no dipor kaham tam khe tongbai norok. Je vlog khainai rok to khai tonglai khena. Je khaya rok, je khai tongnai rok bo baksa naina. Khai paiye hwnkhe je khaya rok bo naina kha khaio jotono naidi chini vlog no. Norok naiya khe bahai wngnai. Norok bai se chwng haya da na. Lengsuka ekdom. Tomang samung lengwi tongo kam khaya phano. Iko hi norok nugwi mankha na samte mang oro chwrai rok cricket thwnglaio. Tabuk hwnkhe bongni bo somoi kwrwi, onyo jaga rogo se borok tabuk cricket thwngwi o, norok nugwi mankha na oro samtai mang no bebak samtai norok nugwi mankha na. Iko ihi samtai mang, hi amkhe bichara bo baimani, wngkha chini Tomi, wngkha ani logini tamjani bo wngkha ang gana o thaliya leng tongkha. Norok khwnai mankha na ani background o tamjani kuk kuk khe pung tongo. Iko hi nukha na ani Tomi ani gana o phaio aswkna bagwi. Jotono no dipor kaham dati dati live o kwrwngna bagwi koijao kha bai khuk bai. Iko hi nugwi mankha na logi o. Norok khe hwna daily no swi mang logi o hwnwi. Bo chini logi mang no, bo tei kun jaga thana kwrwi, chini logi mang no chwng bai mang no. Nogo mang tongo bo, hwnkhe chwng yang yang phaikha hwnkhe bo bo chini logi logi rwktharwi phaijago, bini bo logi tei kwrwi chwng simi no malik rok bai mang no bo. Iko hi nugwi mankha na, tini mui thokya hwnwi mai chaliya bo. Mui thokya hwnwi mai chaya chini swi, nongni swi rok bo da amtwi wngbai khuk basi. Chini hwnkhe thokni mui hwnkhe bo jesphano chao, dal phano chao. Hwnkhe thok kwrwi mui songkha hwnkhe hontali rok, kotok rok bo tei mai chaliya. Nongni bo da atwi rok wngbai kisa sabai di, tam khe tongbai takhuk tei bukhuk rok nong ayang rogo mai rok to borbai kha, chini yango wngkha borya kho, tabuk se kheto phirokno suru khaio. Jotono no dipor kaham dati dati live o kwrwngna bagwi koijao, biyang thangbai khe norok. Tamung tongnai, bini tomung simi naisik tongnai, tamo jani bo khai tongkha bono sai mano ma. Tami! Ei! Iko hi. Mokol bo tamung bai khe saisi maliya, mukhi khijak mang. Swi, bo, swi rokni ruk da phai, amo le ang sai miya, nong ayang rogo bo da ating bai kisa sabo je bo bisi bwrwi chwk wngya kho chini Tomi. Mane tabuk bai 2 feel bwsa wngkha bini, puila ni khe thwi thangbai kha, second ni khe torok bai kha, mokol mukhi kupulung. Phung aikhe wngkha mokol kwchak kwchak tei mukhi kupulung tamung tongkha sai miya ruk da phai tong, je sai mannai rok kisa sabai di ruk phai tongo hwnwi chwng to ta, chwng khe sai miya ruk da phai tong phaiya, gana guni bo kebo sanai kwrwi. Norok kisa sabai di, norok ayang rogo ruk ruk da, atwi rok da wngbai, swi rokni ruk da phai, chwng sai miya norok je sai mannai rokno sana bagwi koijao. Bolong mang se chini para hwnkha hwnkhe kheto rok, atwi rok mang no Akashbani buphang rok. Iko oro ani bwsai tamo jani khai tongkha, machine kisa tamo disturb khai pho. Gana o thana hwnkhe bo selai tongkha, tamo hwnba sam mang se samtai mang norok nugwi mankha na. Bebak no chari digi no samtai mang. Khe amo gana thangkha hwnkhe samtai rio nang bainai hwnkha khe samtai no swkang ani somoi belai thanai. Borok wngwi achaima ba pa. Borok wngwi achaina, achaikha hwnkhe chana nango, thuna nango, chumna nango, kana nango, beraina nango, porina nango, swrwngna nango, hai da. Amoni theke posu pakhi wngwi achaikhe se chakhamu. Porina bo nangya, chumna bo nangya, kana bo nangya. Waisa uisu khe amtwi rokno ma sao. Biyang kwma baikha dati dati live o kwrwngna bagwi koijao, dati dati phaibaidi live o, ang tabuk bini gana kisa thanggana, tamo rok wng, tamo problem wng kisa thangwi naigena, ri tisawi ma thango naitongni norok. Tamung sa chano. Tamo problem wng kisa nai. Tamni bagwi. Hwnkhe tabuk bahai thik khainai. Tola twi khe kagwi thangkha po, norok nugwi mankha na. Iko ihi dapono lija bwthai. Chwng kangkha agi rogo school chuti rwkha hwnkhe no dapono lija mung kha bere chalaio toba kahai khe, bukhu wngko. Bua somsaui norok bo da amtwi rok khe chabai tabuk to kwthwng siko. Chana somoi wngya kho, chana somoi phuru agi rogo chakha hwnkhe bua buo somchai thangbaio. Bua buo somcha bai khe toba kahai khe chalaio. Norok bo da chalai iko ihi. Ang khe dapono lija thokjago. Tabuk bo chao ang, munkha hwnkhe ta, munkha hwnkhe ang tabuk bo chao. Chana muchungo thogo. Iko ani tomi kobor tamo jani bo nai tong khe ayang bo sai maliya bini gana thangna kisa. Bo tamo rok nai tong. Agi hwnkhe chwng o jaga o se kheto khaio, tabuk hwnkhe khailiya. Belai rang khoros thango hwnwi khaijakliya tabuk khai. Uff. Bo tamo nai tong khe sido iko hinwi nugwi mankha na norok. Tami! Tamjani nai tong khe bon sai manamo. O jaga khe kaisa kua tongo. O jaga norok nugwi mankha na kua komo. Agi o kua hwnda. Tak to muthupjak khana. Kisa nugwi tongo hai phano. Jotono no dipor kaham, biyang thangbai kya, dati dati live o kwrwngna bagwi koijao, tam khe tonglai norok, takhuk tei bukhuk rok jotono no lamsogo ani chini live o, jotono no dipor kaham. Chwng tabuk kheto o haijak norok nugwi mankha na, haino hai chwng kheto o halaijak kha, miya bo norok nugwi mankha na ang kheto o no. Machine tamjani wngkha naina haimani kisa. Kunu jaga thana kwrwi kho, beraina kwrwi. Tei kunu jaga rogo thana kwrwi. Ang bagwi khetoni vlog live rok mang norok nugwi mannai. Iko phaikha sinal. Phaikha. Tami! Bini tomung tei kunu bobo atwino kheto o mang. Malik se kheto o, wngkha bobo kheto o nungnai bwle na haira. Tamo jani bahai manjak tongkha, saimanya mikhumuk bahai de manjak tongkha na. Kunu kaisa bahai manjak kha na, yang waisa, yang waisa wngwi tongo bo tabuk. Jotono no dipor kaham, jotono no live o koijao dati dati khai kwrwngna bagwi. Je naya khurok tatari live o habai di. Nokha somsai phaikha ayang. Iko hi watwi se wajao no sarigo nokha somjak norok nugwi mankha na. Nokni ayang rogo khai watwi de wai tongba kisa sabai di, chini yang khai kisa phungo wakha. Phungo wakha masa na kisa sa? Ha? Phungo waphuru no aswk waliya kisa sa wakha mo. Chwng aphuru thuma se bwsai ko. Chwng nogo thana. Ha. Chwng. Ang khai nogo thana hwnba se nogo se ma beraiya waisa pono. Nogo thana hwnkha khe nogo thangwi ta khaina se hinwi hwnjago. Nogo tamo tong se hinwi sajago. Norok bo damtwi rok sajak je bwrwi rok nai tongnai rok para da ma thangbai ma thangbai ya kisa sabai di. Ang khe para waisa pono ma thaya. Para jora tei masa ma thaya ang, para o masa ma thuliya je horsa. Para o ang thangkha hwnkhe horsa kun mote thujago. Kun phuru khe horono hai paio mai si, mai rok chabaiwi. Khe o khebo wngkha thaya no baluk tongkha thana hamani twlangjakya, ang thasung gari kai thana hwnkhe bo rohorjakya. Norok bo da amtwi rok khaijak bai bwsai rok bo kisa sabai di, para rok da ma thana muchung phano ma thaya da bai. Ang khe ma thaya nogo. Ang khe para o ma thaya. Selamani. Jotono no sarik kaham, sarik bo wngwi no tongkha. Dipor bo wngwi no tong, dipor bo sarik boya. Dipor boya, sarik boya kahai se wng tongkha omo. Jotono no dipor kaham no hwnsi wano, 3ta sikung khe ba satung bo kwrwi sal bo dila bwla, aboni bagwi khe sal thangjak kahai ma tongkha ta. Uff, naina se kwrwi kha, biyang thangbai kha, aswk da chwngno naina selejak bai kha. Dati dati live bo kwrwng hai bai di, norok tamo rok naina muchung rok kisa comment khai sadi ta chwngno, hwnkhe se chwng sai khaina bwlasa, norok bo kunu chwngno idea rok riya hai hai khaidi rok, atwi challenge phunuk di hai phunuk di rok bo kunu sabai ya hwnkhe ba. Comment khai saka hwnkhe se taisa khai wngko sahos mano hai da ba hai khaidi heno viewers rok atwi rok naina muchungjago khe taisa tongthokya da ba hai da. Norok amtwi rok bo kunu comment rok bo comment rogo bo saya hwnkhe ba chwng bo eko live simi no vlog khaikha hwnkhe video khai dai rwkha hwnkhe naijakya aswk, aboni bagwi live khai hinwi live o naijago hwnma se tabuk khe live o bo borok kom wng tongo. Amtwi khe bahai wngnai takhuk song bukhuk song bahai khe chini watch time pungnai, hwnkhe buphuru channel monetize wngnai, norok dati dati khai kai je nai tongnai rok tabuk nongni contact o je tongnai rokno share khai di, hwnkhe borok bo je nanai rok bo bongni je contact o tongnai rokno share khai tu, atwi khaino naijaknai, atwi khaino subscriber bangnai, atwi khaino watch time bo tatari pungnai. Haiya da je nai tongnai rok selajak tongkha na o jaga bwsai mang kok sai tongo hinwi. Tei kunu jaga thana kwrwi kho o jaga no kho nogo tha oro kam paikha hwnkhe chwng nogo thanai nogo thangjaknai. Iko ni nahakari tomini tomung. Aswk aswk jao kha. Swi hwnma ba borok wngkha hwnkhe se. Swi rok wngkhe no chawi koi hi. Tomi! Nasigo Tomi hwnmani, bobo bujio malik rok hinmani. Chwngno upload khai sinai. 20 minute, 21 minute wngkha. Do. Jotono no dipor kaham, chwng sarigo malai phinai, haino hai tabuk kisa mwthak gana ko, jotono no je tabuk swk jora, puilani simi paithak jora nai tongmani rokno belai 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 khe hamjakma yapharo belai belai khe hambai, tabuk kisa off khai gana. Nongno phunuknai chwng sarigo biyang thang biyang thangya, tamo khai tamo khaiya, je nai tongnai rokno tabuk swk jora belai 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 khe hambai, nai tongdi amtwi khaino chini live no. Sa machine ja. Penta sang machine da.